Bèk peugah lé masalah Covid, baroe Cina tamong Donald Trump. Pat awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina nyang peureulak baroe tamong, alah nakèe pih deh baroe. Utak Covid-Covid koh péng nyoe, koh péng jéh hana mampu pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang sidroe pih. Teuntang gantoe polisi, trok keudai puai peuleueh. Berita dari DPRK Aceh Timur, seorang anggota dewan menyuarakan untuk perjuangan rakyat dan juga untuk kesejahteraan rakyat. Inilah tindakan berani yang pro kepada rakyat. Patut kita acungi jempol, mudah-mudahan terlaksana. Karena Bapak Sekda, jadi lôn nak sampaikan terkait usulan yang geutanyoe anggota dewan usulkan ke pemerintah Aceh, nyoe balai pengajian pih hanjeuet karena hana dalam list kriteria badan dayah. Nyoe memang teuh, Aceh hanjeuet balai pengajian, kita kena peugah gereja. Kita lihat tradisi unik di Aceh, ini rumah adat Aceh. Rumah adat ini ingin digeser dari tempatnya, unik caranya, dengan bergotong royong beramai-ramai. Kita lihat caranya unik dan tidak pernah terjadi di mana pun. Ini terjadi di Aceh, proses penggeseran rumah Aceh. Dewan DPRK Aceh Timu, 40 teuh, uroe nyoe tanyoe sabe geurot hana kompak. Contoh tapeugah uroe nyoe rapat. Bèk tangga sepele rapat nyoe. Jadi tanyoe kan, berubah. Kan masalahnya. Tanyoe kiban cara tapeugah perubahan. Sabe geurot hana kompak. Berat berubah. Bukti dia ni 40 droe dewan, baru droe nyang hadir. Hah? Berat berubah. Kiban cara ada yang peugah perubahan. Berat berubah. Hanya peugah perubahan, peugah perubahan di perut droe tu. Berat berubah. Ada perubahan dari pertama menjadi pegang. Nah, ini dia pertama. Ketua. Alah. Oke, nyang keunyan mah. Oh, keuneuk peugah haba, keuneuk peugah haba nyan keuh hai peugah lé keudua. Ilôn ka keuneuk peugah neubi aju sabab keuneuk peugah lé hana trép ya. Hamba keudua. Sabab ilôn meunyoe ka nyan teuh aju peugah lé keudua. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bèk sampai sabe tanyoe keudua deungoe perubahan-perubahan. Uroe nyoe tanyoe lam parlemen Dewan DPRK Aceh Timu, 40 teuh. Uroe nyoe tanyoe sabe geurot hana kompak. Contoh tapeugah uroe nyoe rapat. Bèk tangga sepele rapat nyoe. Bèk taeu lagèe bak gob na nyang pernah bupati hana ijak dewan bubar. Tapi uroe nyoe tanyoe pat, uroe nyoe peugah keu kesepakatan dari geutanyoe 40 nyoe pat. Uroe nyoe tanyoe 40 droe, 23 droe nyang hadir. Inoe tanyoe bèk tapike keu pruet droe sabe. Bak perubahan untuk masyarakat. Nyang tameujanji-meujanji. Uroe nyoe nyan nyang tapike ilèe. Bèk watèe geutanyoe meunan cit nyang komentar-komentar GAM inoe ramè cit. Bèk peugah watèe geutanyoe peugah meunoe peugah meudeh. Aci uroe nyoe DPRK Aceh Timu pok sigoe DPRA. Bèk pike untuk masyarakat mantong, pike untuk bansa. Contoh tapeugah uroe nyoe. Geutanyoe lam parlemen tingkat DPRK Aceh Timu masalah bendera mantong buleuen jeuet tapeugah. Uroe nyoe bèk tadeungoe peurintah Jawa nyan mantong. Geutanyoe dari droe partai Aceh uroe nyoe, bandum-bandum partai nyang na di Aceh harôh meusokong peue nyang ka geujanjikan uroe nyoe. Padub thôn ka damé uroe nyoe, bèk sabe-sabe tanyoe haba bangai sabe. Uroe nyoe cicok peunutôh sigoe dari DPRK Aceh Timu pok keudéh Banda Aceh. Beuna cit geutanyoe kanun-kanun nyang ka peuteubiet nyan uroe nyoe, beu tapike cit, bèk tapike geutanyoe perubahan bajèe, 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 sabe péng geutanyoe kungkor nyoe jéh hana. Aci pike uroe nyoe, ci peujalankan lagèe buet. Bèk peugah partai-partai peujuangan, ci beutôi-beutôi peujuangan dalam parlemen nyoe jeuet cit. Nyan uroe nyoe tabahai sama bandum di inoe. DPR Aceh bah pih na Jawa inoe dukong Aceh. Nyan meunyoe masalah sabe-sabe bajèe, péng leubeh nyoe, péng leubeh jéh keunan, rakyat tanyoe peue? Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulèe bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramè. Bèk watèe ngon panyang mantong nyang peugah. Meuseu DPR laén hana, DPRK Aceh Timu lé nyoe cit rôk. Rôk DPRK Aceh Timu, ék Banda Aceh pok, soe nyang mat hukôm. Uroe nyoe tanyoe gadôh bak lalèe ngon péng 2 ribèe, 3 ribèe nyan. Jeuet tapeugah di dalam parlemen nyoe Aceh merdeka, pakon jeuet tapeugah. Alah hana kuba dalam buleuen, hana kuba ada kuaron ketawa. Cok dah wartawan mandum. Ina gadoh sibok-sibok ngon péng 2.000. Tawoe gampông, iteungah ma di masyarakat nyang na. Meunan-meunan cit masalah Covid nyan bèk peugah lé masalah Covid. Baroe Cina tamong thon atam. Pat awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina ho peureulak baroe tamong, alah nakèe pih idéh baroe. Utak Covid-Covid koh péng nyoe, koh péng jéh nampu pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang sidroe pih. Teuntang gantoe polisi. Trok keunan ipuwoe, ipeuleueh. Nyang pareksa soe? Ureueng nyoe na itrok SPI, SPI nyang jih pareksa nyan. Aci tanyoe DPR lé peuteugaih, ban 40 teuk. Dumpeue asèe di peulaku. Nyoe po nyoe hana sinkron po jéh, po jéh hana sinkron po jéh, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe barô. Nyan inan dari lôn dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, ya. Ya, kucu-kucu laén nyang sambung tu.